Ces hnub no kuv yuav los teb ib txhia uas noog qhov zoo na, teb ib txhia uas cem tab sis cem nrog kev nrog cai na. Nej cov nej cem nrog kev nrog cai uas kuv pom tau tias nej tseem yog ib tug neeg ntse thiab ib tug neeg feeb meej no ces kuv mam los teb nej na. Thiab ib txhia nej ho hais mus rau qhov zoo ces kuv mam los teb nej na. Ho cov uas ruam tsab ntse no, cov ruam tsab ntse ces kuv tsis teb na. Cov ruam tsab ntse ces tsis tsim nyog kuv teb nej. Kuv lub sij hawm yog nyiaj yog kub xwb na, kuv tsis muab kuv lub sij hawm los teb cov ruam tsab ntse na. Ces muaj ib tug phooj ywg nyob rau sab Amelikas kuj sau ntawv rau kuv hais tias, kuv hais tias Vaj Pov yog ib tug neeg ntxeev teb ntxeev chaw, ntxeev teb ntxeev chaw no tsis yog li ntawd, tsis yog li ntawd. Vim thaum ub Vaj Pov yeej nyob rau teb chaws Nplog tiag tab sis nws yeej ua nom tswv Nplog na, nws yeej ua nom tswv rau Nplog. Tom qab ntawd ces nws nrog tub rog Amelikas, nrog tub rog Amelikas tawm tsam cov Nplog liab xwb, tawm tsam cov Nplog liab xwb. Nws tsis yog ib tug neeg ntxeev teb ntxeev chaw, tsis yog ib tug neeg uas tsis pov hwm teb chaws Nplog no yom. Nws yeej pov hwm teb chaws Nplog, yeej ua nom tswv Nplog, tab sis nws nrog Amelikas tawm tsam cov Nplog liab xwb no yom. Ces nej txhia phooj ywg nej hais tias Nplog liab thiab Nyab Laj yog cov neeg phem na. Thaum ub es tom ib txhia Hmoob uas cov Hmoob uas zaum no mus khiav rau qhov txhia chaw, khiav ri rws mus rau Amelikas, mus rau Fab Kis, mus rau no ntau lub teb chaws uas tsis koom nrog Nplog liab thiab tsis koom nrog Nyab Laj vim yog Nplog liab phem thiab Nyab Laj phem no yom. Ua li kuv rov qab noog nej dua ib los ntxiv thiab hais tias Nplog liab phem thiab Nyab Laj phem no. Ua li Nplog liab mus ntaus Amelikas es mus txeeb teb chaws Amelikas, mus txeeb teb chaws Amelikas dej av, lossis Nyab Laj phem, Nyab Laj mus ntaus Amelikas, Nyab Laj mus txeeb teb chaws Amelikas, mus txeeb Amelikas liaj teb, txeeb Amelikas pej xeem, los yog Amelikas tuaj ntaus Nplog liab, Amelikas tuaj txeeb Nplog liab dej av, Amelikas ntaus Nyab Laj, Amelikas txeeb Nyab Laj dej av no. Cov lus no nej tsis tas noog ib tug laus, nej mus noog ib tug me nyuam yaus xwb na. Nej mus noog ib tug me nyuam yaus xwb nws yeej paub hais tias leej twg yog tus phem na, Amelikas phem los Nplog liab phem los Nyab Laj phem na. Vim li ko kuv teb tus tij laug tias Vaj Pov tsis tau ntxeev teb ntxeev chaw na. Ua li Amelikas tuaj ntaus teb chaws Nplog, es cov Nplog liab sawv tiv thaiv Amelikas, sawv pov hwm lawv lub teb chaws, es Vaj Pov ho tsis nrog cov Nplog liab, Vaj Pov ho mus nrog cov Nplog, tes nej hu Nplog dawb los Nplog daj Nplog ntsuab tsi na. Muaj ib pab Nplog uas tsis raws Nplog liab na, pab ntawd ces tsis paub tias nej hu Nplog li cas lawm, ces kuv lam muab hu Nplog dawb no kom ua pom qab hais. Vaj Pov ho nrog pab Nplog dawb ntawd mus koom Amelikas lawm, es ho rov qab tuaj tua Nplog liab. Ua li no puas yog ntxeev teb ntxeev chaw no na? Kuv noog nej li xwb, es nej mam paub ne. Muaj ib tug txiv hlob kuj noog kuv hais tias cov lus kuv hais no puas yog luag tej yuam kom kuv hais, lossis yog kuv hais kuv xwb? Es Vaj Pov puas cuam tshuam txog kuv na? Vaj Pov puas cuam tshuam txog kuv, kuv ho hais txog Vaj Pov na yom. Ces teb koj txiv hlob tias cov lus no tsis muaj leej twg yuam kuv hais na, kuv hais kuv xwb na. Es Vaj Pov puas cuam tshuam txog kuv ne? Vaj Pov tsis cuam tshuam txog kuv, tab sis vim li cas kuv ho hais txog Vaj Pov ne? Kuv hais txog Vaj Pov yog muab ib qho pov thawj los ua kev kawm rau peb Hmoob na, ua kev kawm rau peb Hmoob. Yog muab los ua pov thawj xwb, tsis yog yuav muab los cem muab los thuam na. Ces yus tau ua li cas lawm? Yus tej xeeb leej xeeb ntxwv ob peb tiam rov tom qab muaj txoj cai los hais yus na. Yus ua zoo los yus tej xeeb leej xeeb ntxwv ob peb tiam tom qab luag yuav qhuas yus. Yus ua txhaum lawm ces tej xeeb leej xeeb ntxwv ob peb tiam tom qab luag muaj cai los hais yus, muaj cai los thuam yus na. Piv txwv li yus yawg Koob na, yus yawg Koob yog ib tug neeg zoo neeg txawj ntse ua nom ua tswv, ces yus qhuab qhia tej me nyuam yus yuav tsum hais tias nej rau rau siab mus kawm na, kom nej txwm txiaj li nej yawg Koob na, nej tau ua nom ua tswv li nej yawg Koob na. Ho piv txwv li koj yawg Koob yog ib tug neeg tub sab tub nyiag, ces koj qhuab qhia tej me nyuam koj yuav tsum hais tias nej txhob mus tub sab tub nyiag na, txhob ua li nej yawg Koob na, tsam dab tsi nej raug ntes raug khi raug plaub li nej yawg Koob na. Qhov no yog tej pov thawj uas peb muab coj los hais ua pov thawj qhuab qhia yus tej tub tej ki, qhuab qhia tej lag luam pej xeem, yus tej kwv tij neej tsa xwb na. Vaj Pov kuj yog ib qho uas kuv muab los ua pov thawj rau peb cov kwv tij Hmoob uas kom peb tsis txhob ntxeev siab rau teb chaws, peb tsis txhob uas tsim kev kub ntxhov rau teb chaws. Koj txawm mus nyob rau ib lub teb chaws, koj txawm muaj nyiaj nplua nuj npaum li cas, koj txawm txawj ntse npaum li cas los luag yuav saib tsis taus koj, yuav muaj ib txhia tawm tsam koj, ib txhia saib tsis taus koj, zoo li nais Foom Vaj Pov no na. Kuv yeej paub tias nej pab pawg Hmoob uas nyob rau, peb hais tias pab pawg Hmoob Vaj Pov na, nej yeej muab nais Foom Vaj Pov, nej muab nais Foom Vaj Pov saib hlob kawg nkaus, yog ib tug neeg txwm txiaj kawg nkaus. Tab sis peb cov Hmoob nyob rau teb chaws sab nraud na, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Suav, Hmoob Thaib, Hmoob Nplog na, nrab coob, nrab coob nyob rau sawv daws lub ntsiab muag na, nrab coob nyob rau cov kwv tij Hmoob nyob Nyab Laj lossis Thaib Nplog lub ntsiab muag, mas Nais Foos Vaj Pov yog ib tug ntxeev teb ntxeev chaw xwb na. Es qhov uas nej hwm Nais Foos Vaj Pov nej kuj txwm hwm, tab sis nej tsis muaj txoj cai yuav mus txwv lwm haiv neeg, txwv lwm pab pawg es kom lawv los nrog nej hwm ib yam thiab. Kuv los ib yam li, kuv hwm kuv yawg koob, peb hwm peb huab tais Nyab Laj, peb tsis muaj txoj cai txiav nej kom nej yuav los nrog peb hwm nrog peb qhuas thiab. Nej txawm thuam tias ua huab tais Nyab Laj, nej qhuas qhuas tab tseem muaj qhov no phem ne, qhov no zoo ne, qhov no phem qhov no tsis tau zoo ne, los nej kuj hais nej, nej muaj txoj cai. Ho peb hais txog Nais Foos Vaj Pov qhov tsis zoo los peb muaj peb txoj cai na. Nais Foos Vaj Pov qhov zoo peb yeej pom na, qhov zoo nws yog ib tug neeg txawj ntse na, kuj hlub Hmoob thiab na, hlub Hmoob thiab. Tab sis nws qhov uas yuam kev yog nws tsis pov hwm nws lub teb chaws na, nws mus pov hwm lwm lub lawm. Nyab Laj tias ăn cày táo giàu cày sung na, koj noj tsob no tab sis koj mus laj tsob tod na. Ces qhov ko yog qhov yuam kev ntawm Nais Foos Vaj Pov uas sawv daws muab los hais. Ces nej tsis muaj txoj cai txwv peb, tsis pub peb hais, qhov tseeb yeej yog li ntawd na. Qhov tseeb yeej yog li ntawd lawm, yog peb hais txhaum hais yuam kev nej mam li hais peb. Nais Foos Vaj Pov muaj ib qho yuam kev thiab na, kuv hais tias yuam kev xwb na, kuv tsis tau hais tias ua phem na, tab sis kuv hais tias yuam kev xwb, uas nws tsim kev kub ntxhov rau Hmoob thoob ntuj na. Xyoo 90 ntau mus txog xyoo 2000 mas Nais Foos Vaj Pov mas nrov thoob ntuj hais tias txog qhov twg los yeej hnov tias Nais Foos Vaj Pov yuav los xwb. Tej kav xev tej duab uas Nais Foos Vaj Pov muab los mas pawg lug pem tej zos xwb na, ua rau Hmoob tsis qab siab mus ua noj, Hmoob tsis qab siab mus ua haus. Lawv yeej hais tias tsis dhau xyoo 2000 xwb mas Nais Foos Vaj Pov yeej los nkaus nkaus xwb, yuav los muab Nyab Laj ntiab mus nyob puag nram qhov hluav taws, yuav muab Nyab Laj tua tu noob, yuav muab Nplog liab tua tu noob, muab Thaib tua tu noob, es yuav los coj peb Hmoob ua teb chaws, yuav los muab lub neej zoo rau peb Hmoob na. Lub caij nyoog ntawd mas Hmoob plag noj plag haus ntau heev na, vim yog tos Nais Foos Vaj Pov nkaus xwb, tsis mus ua noj tsis ua haus li. Kuv tus kheej nkaus los thaum ntawd kuv tseem me na, kuv twb yuav los tsis mus kawm ntawv thiab na. Kuv tias ub heev tag npaum ko mas ntshe tsis mus kawm ntawv lauj. Mus kawm kawm tsam lwm hnub ces Vaj Pov los txog ces ho muab ntawv Hmoob, muab ntawv teb chaws Hmoob los qhia ces yus lam mus kawm ntawv Nyab Laj ces nkim zog dawb xwb ces ntshe tsis mus lauj, kuv twb yuav los tsis mus thiab na. Tab sis tej nom tej tswv los ntua ntua kuv thiaj rov mus. Tej Hmoob hauv peb zej zos tej los yeej nyob dawb xwb tsis mus ua noj li os. Nyuj twm qaib npua los muag yuav tas li na. Ces nom tswv los ntua ntua thiaj mus rov ua noj dua, thiaj rov yug tsiaj yug txhu dua. Tsis txhob muaj nom tswv los ntua mas ntshe peb Hmoob mas ntshe plag noj plag haus coob kawg nkaus no nyob rau Nyab Laj teb no na, tsis paub seb Thaib teb Nplog teb zoo li cas. Es qhov no puas yog ib qho yuam kev ntawm Nais Foos Vaj Pov mas? Nws hais li ntawd tab sis nws tsis los ne, nws lam dag xwb tsis los ne, ua rau Hmoob plag noj plag haus xwb nyom. Mas Vaj Pov lub tswv yim no mas kuj tsis yog hais tias yuav tsim kev kub ntxhov rau peb Hmoob. Tej zaum nws ntxub Nyab Laj ntxub Nplog liab, nws lam tawm lub tswv yim li ntawd kom Hmoob rov qab tawm tsam Nyab Laj, Hmoob tawm tsam Nplog liab, es kom Nyab Laj teb tawg Nplog teb tawg xwb. Nws yeej tsis los ntaus Nyab Laj tsis los ntaus Nplog li na. Ces nws lam ua no kom peb rov qab sib ntaus peb xwb, es kom peb teb chaws tawg xwb. Tab sis nws ua li ntawd ua muaj kev kub ntxhov rau Hmoob na, ua rau Hmoob rov qab tawm tsam nom tswv ntawm yus lub teb chaws, ua rau Hmoob raug plaub raug ntug, ua rau Hmoob tsis muaj noj tsis muaj haus na. Qhov no yog Nais Foos Vaj Pov tsis tso cai puas muaj leej twg muab Nais Foos Vaj Pov lub koob coj mus hais thoob ntuj li ntawd na. Vaj Pov tsis tso cai puas muaj leej twg los hais thoob ntuj tias Vaj Pov yuav los no. Vaj Pov tej suab tej lus tham tej lawv yeej muab kaw los rau tej zej tej zos thoob pem tej zej tej zos, Vaj Pov tej duab tej lawv yeej muab yees thoob zej thoob zos li na. Nyob rau xyoo 90 ntau mus txog xyoo 2000 ntawd no. Nej pab pawg uas Hmoob Vaj Pov mas nej muab Nais Foos Vaj Pov saib li nej niam nej txiv, saib li nej ib tug neeg uas zoo tshaj plaws tsis muaj dab tsi phem hlo li. Tab sis nyob rau Hmoob Nyab Laj, Hmoob Thaib, Hmoob Nplog, Hmoob Suav nrab ntau ces lawv saib zoo li lawv tus yeeb ncuab xwb na. Vim li cas saib tias yeeb ncuab? Vim nws yuav los tua teb chaws Nyab Laj ne, yuav los tua teb chaws Suav ne, yuav los tua teb chaws Nplog ne. Yog no ces nej tsis paub cov kwv tij Hmoob sab nraud luag xav li cas xwb, nej xav tias ub nej pab pawg Hmoob Vaj Pov mas nej xav li ntawd mas ntshe Hmoob ntiaj teb no hwm Vaj Pov heev. Cov hwm los kuj muaj, hwm los kuj muaj thiab na. Kuv tus kheej nkaus los kuv yeej hwm na, kuv yeej hwm os. Kuv yeej saib Nais Foos Vaj Pov yog ib tug neeg uas yog kuv hwm kuv nyiam vim nws txawj ntse, nws hlub Hmoob thiab, nws txawj ntse ua tau nom ua tau tswv loj. Tab sis hais txog ntawm lub teb lub chaw ces Nais Foos Vaj Pov yog kuv tus yeeb ncuab na, vim yog kuv yog pej xeem Nyab Laj, nws yuav los tua teb chaws Nyab Laj ne ces nws yog kuv tus yeeb ncuab. Hais txog qhov uas hwm uas Nyab Laj tias hâm mộ ne, hâm mộ ces yeej hâm mộ kawg nkaus. Tab sis nyias muaj nyias teb nyias chaw, nyias muaj nyias nom nyias tswv na, ces hais txog qhov yuav ua tsov rog ces yog yeeb ncuab na. Ces cov kwv tij Hmoob hwm Nais Foos Vaj Pov na, kuj muaj ib txhia ntse thiab ib txhia ntse ib txhia kuj tau kawm ntaub kawm ntawv siab kuj paub kev paub cai, tab sis nrab coob uas cov tuaj comment sau ntawv rau Pis Dis na cov niag ruam xwb. Cov niag tuaj sau ntawv cem rau Pis Dis cov niag ruam nkaus xwb na. Nej puas txaj muag mas? Nais Fees Vaj Pov twb yog ib tug neeg ntse ntsuav, ib tug neeg muaj hwj chim nyob thoob ntuj ua cas nej pab pawg Hmoob Vaj Pov ko yuav muaj ib txhia niag ruam luaj li. Sau ntawv los twb tsis paub sau thiab, hais lus kom yog kev yog cai twb tsis paub hais thiab, hais li npua ntuav xwb. Nej puas txaj muag mas? Yog Vaj Pov zoo tiag tiag ua cas ho raug Amelikas muab ntes kaw hauv nkuaj ob peb xyoos mas? Ib tug neeg zoo ua cas nom tswv Amelikas tseem ho ntes mus kaw thiab? Vim nws yuav los tua teb chaws Nplog na, yuav los tua teb chaws Nplog nom tswv Amelikas thiaj ntes na. Mas kuv kuj tsis tau hais tias Vaj Pov yog neeg phem na, kuv tsis hais li ntawd. Tab sis kuv hais uas Vaj Pov, Nais Fees Vaj Pov qhov uas nws tau ua yuam kev xwb na, tau ua yuam kev xwb. Mas peb muaj cai los hais os, nej tsis muaj cai los txwv peb na, peb muaj cai hais os. Tsis yog peb ntxub ntxaug txog Nais Fees Vaj Pov peb hais, tsis yog peb ntxub ntxaug txog rau nej pab pawg Hmoob Vaj Pov peb hais na. Peb muab coj los hais ua ib qho pov thawj qhia rau peb tej tub tej ki, ua peb tej tub tej ki, qhia rau peb tej lag luaj pej xeem xwb na, peb los muab los ua pov thawj los qhia xwb, kom txhob ua yuam kev li ntawd xwb. Vaj Pov qhov zoo peb tseem yuav kawm na, Vaj Pov qhov zoo, qhov kev txawj ntse, qhov hlub kwv hlub tij, hlub haiv Hmoob mas peb yuav tsum tau kawm na. Tab sis Vaj Pov qhov Vaj Pov ua yuam kev, peb yuav tsum tau zam na. Ib tug neeg yuav tsis muaj tias yuav tsis txhaum li na. Ib tug neeg tsis yog tsis muaj tias yuav ua yog 100% xwb na yom. Peb tus huab tais Nyab Laj uas Hauv Ci Meej nkaus twb yog ib tug neeg uas pej xeem hwm kawg nkaus na, tab sis nws tseem muaj qhov uas ua yuam kev thiab na, tseem muaj qhov kom sawv daws tsis txhob kawm thiab na. Tej nom tej tswv nyob rau teb chaws Nyab Laj no lossis yog uas huab tais Nyab Laj uas Hauv Ci Meej na, peb tus huab tais qub ntawd na, nws yeej hais nkaus hais tias nws muaj qhov txhaum kom sawv daws txhob kawm thiab na. Ob qho txhaum uas nws tau hais, qhov thib ib, tsis txhob haus yeeb kab ntawv li nws na. Peb tus huab tais Nyab Laj Hauv Ci Meej, nws haus yeeb kab ntawv na, nws hais kom pej xeem txhob kawm nws qhov haus yeeb kab ntawv. Qhov thib ob kom txhob kawm nws yog tsis txhob nyob ib leeg li nws es tsis yuav poj niam na, tsis txhob kawm nws qhov ntawd. Vim huab tais Hauv Ci Meej nws tsis yuav poj niam na, nws nyob mus txog hnub tuag kus xwb, nyob mus txog hnub tuag laus xwb. Es nws qhia kom sawv daws txhob kawm nws ob qho no na, ib qho txhob haus yeeb kab ntawv, ob qho txhob nyob ib leeg li nws, yuav tsum yuav poj niam thiab no. Vim li no ib tug neeg qhov uas coj tau zoo ces sawv daws yuav tsum muab coj los ua kev kawm rau, muab coj los ua daim iav tsom yom. Ib tug neeg qhov uas nws ua tau zoo lawm yuav tsum muab los ua ib daim iav nrog sawv daws tsom kom tej me tub me nyuam, tej lag luaj pej xeem, kwv tij neej tsa yuav los kawm raws. Qhov nws tau ua yuam kev lawm yuav tsum muab coj los qhia, qhuab qhia kom kwv tij neej tsa, me tub me nyuam, lag luaj pej xeem sawv daws ho zam qhov ntawd ntawd xwb na. Yuav tsis yog tias yuav los thuam Nais Fees Vaj Pov li, yuav tsis yuav los cem Nais Fees Vaj Pov, tsis yog ntawd na. Mas cov neeg txawj ntse luag ntsia lub ntsiab xwb na, luag ntsia lub ntsiab, luag ntsia lub ntsiab luag hais xwb, luag tsis ntsia tej neeg nrog pem tig tom tej na. Nej mas nej hais tias Nplog liab yog cov phem, es cov Nplog dawb lossis Nplog dab tsi ntawd no yog cov zoo, thiab Amelikas yog cov zoo, es Nais Fees Vaj Pov caum Amelikas ces yog qhov uas yog lawm, qhov yog lawm, tua Nplog liab xwb ces yog lawm na. Tab sis niaj hnub nim no Nplog liab yog cov uas tswj teb tswj chaw, cov uas muaj nom muaj tswv, thiab Nplog liab yog cov sawv los tiv thaiv lub teb lub chaw, sawv los pov hwm lub teb lub chaw na. Ces luag ntsia kiag lub ntsiab xwb ces luag tias ub, Nais Fees Vaj Pov yog ib tug neeg ntxeev teb ntxeev chaw li ntawd xwb. Luag yuav tsis tas paub tias thaum ntawd Nplog liab ua phem li cas, thaum ntawd Nais Fees Vaj Pov lawv ntsib teeb meem li cas, ntsib kev tsim txom li cas, luag tsis tas paub tej ko na, luag ntsia kiag lub ntsiab tias Nplog liab yog cov hwm teb hwm chaw, Vaj Pov yog cov uas coj neeg sab nraud tuaj tua lub teb lub chaw, ces luag ntsia kiag li ko xwb luag tias Vaj Pov yog neeg ntxeev teb ntxeev chaw xwb li ko xwb.